Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qawi sultanuh, al-wadhihi burhanu, al-mabsuti fil wujudihi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa adhim wa majid ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'ud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Alhamdulillah. Sabatan kaula amuji pun sabatan kaula ta'adimi, satajana para kiai, satajana para alim, satajana para ulama, satajana para lora, pun satajana para kus, satajana para asatid, bersatajana orang-orang sesaleh bersalehah sampun hadir di kata tempat. Wa alal akhas dak kasalarana semoga kuru kaula abirun sataja Kiai Sofwan malarmo ke asal Gusti Allah Subhanahu wa taala senantiasa panjang umur, berkat umur fi taatillah wa rasulih, supaya terus bisa ngajak kaula ada sataja lebih semak, lebih cinta, lebih lebur boleh dekat Gusti Rasul, lebat lantunan qasidah bersalawat bersalam dekat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan lupa juga kesalerana semuanya Haji Mat Sahri, satajana tokoh masyarakat sampun hadir di kata tempat malar muka bensamuka keraban rabuna beliau kata teti semangat kau dan sampean ngajak dekat pada tentang keboleh supaya lebih meramaikan syiar sebagaimana syariat dan ajaran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kantos kaula bersampian pagi terus eba bolong eba bareng sareng orang-orang selakal adik kecintaan ben pangalebur serta gespon dekat Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ban dak sahibul bait, udah sahibul manzil, sahibul hajah, akhina al-kiram, taretan kaula ajunan sadaja Bapak Muhammad Tayi. Sehingga lima beliau samangken nyelamati putrana saya insyaallah adik ta'alluq hubungan kuat dengan Al-Quran malah muka beliau kata terus nak potona ebadati orang saya bercerah, saya nyambung dak ke Al-Quran, saya nyambung dak ke orang saleh, saya nyambung dak ke orang sepaju muka Allah Subhanahu wa taala, dalam arti pun nak potona ebadati nak poto saleh atau salehah. Amin Allahumma amin. Hadirin saya memuji sarang Allah Subhanahu wa taala, puji syukur dan keagungan daripada Allah Subhanahu wa taala, selong mapolong kaula ajunan sataja sehingga di maesena kaito tocuna seto asokor dan keagungan daripada Allah Subhanahu wa taala, karena putrana ampun bisa mampu menghafalkan kalam Allah al-Qadim. Al-Quran saya badati imam kaula ajunan saja. Al-Quran saya badati imam orang mukmin dan orang yang akan masuk ke dalam agama Islam. Sehingga orang yang menabi nakut ke Al-Quran berarti abad itu andik tuntunan, andik takuan, andik arahan, sehingga abad itu ketika mula siapa bunga mula dan keajunan kepada Allah Subhanahu wa taala berlangkah-langkah pasti ketok keluar kalau berlangkah-langkah semakruf, langkah-langkah sebagus, dan insyaallah langkah ketok bekal eridonna sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena hadirin saya pamuja sareng Allah Subhanahu wa taala, Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi sahibul Maulid Sintud Durar, beliau pernah tahu bahwasannya annal ma'ruf yaksib hamdan, saungkuna kelakuan kabagusan Arya bisa mateti moci dak orang sing nglakoni kabagusan gila kaita hafizul Quran tero andi sambungan dak Al-Quran kaita amal bagus hadirin, kelakuan bagus
sehingga ketika abah nak mengamalkan atau mengelakoni perkara-perkara bagus yaksib hamdan bakal puji kelaban pujian sebab abah nak itu selalu mengerjakan perkara-perkara yang bisa insya Allah mendatangkan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ben etrosaki sarang beliau wa yu'akibu ajran ben bakal balas sarang Allah kalaban kenceran saya sangat raja ketika kau lebih sambian melaksanakan mengamalkan amalan-amalan suatu kebaikan. Milana Al-Habib Ali ada buat acara ta'aki tentang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad dalam Simtud Durar, la yaqulu wa la yaf'alu illa la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Tak keluar debu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad bentak pernah ngamalaki utama kelakuan pada pasaus illa ma'rufa, angin kelakuan bagus, angin debu bagus, angin amalan bagus, sehingga wa yu'akibu ajran Allah subhanahu wa ta'ala bakal maresah deka amal Gusti Kanjeng Nabi deka debu Gusti Kanjeng Nabi kelaban kenceran seraja kaito nang deeki bahwasanya ketika kaulah ajuran sadaya berusaha mau melaksanakan perkara-perkara bagus bakal kencur sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala Nabi Muhammad, udhkuru salah ala Nabi Muhammad. Maka hadirin saya pamulja sareng Allah subhanahu wa ta'ala, amalan sebisa madatang karidhan Allah, sebisa kau bersampian kenal sarang Allah, sebekal andia pangkat atau bermakom dan keajuran epon Allah ketika kau bersampian saja ketika mula si andi takok atau bertakwa dan keajuran epon Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya hadirin saya pamuji sarang Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Aziz Al-Azza, keagungan kemuliaan andi sarang kabulna Allah subhanahu wa ta'ala. Benikan abah na andi dunia sebanyak, benikan abah na andi salera segentang, benih pola na abah na kalito andi tompok seraj, benih pola na abah na kalito andi jabatan setiki dalam kana keraan. Akan tetapi keagungan kemuliaan andi sarang kabul Allah ketika abah na kalito andi ati tako andi ati tagwa dan keajinan ipon Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya pamontong sarang Allah, mungkin di mata manusia orang yang punya harta banyak kaito mulja hadirin, mungkin si andi pangkat dalam kana keraan kaito mulja di mata manusia, akan tetapi yang junat effort Allah belum tentu orang kaito mulja atau andi pangkat yang junat effort Allah subhanahu wa ta'ala. Orang si andi pangkat ketika abon itu andi katakuan ya tenah, andi katakuan, andi kataatan, andi pangkat ajaran epon Allah kalaban amal-amal sela epakon sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala Nabi Muhammad, udhkuru salah ala Nabi Muhammad. Maka hadirin saya pamuji sareng Allah, orang-orang soleh kaito abah nabi saadi pangkat ya junanepon Allah, andi derajat yang kak derajat sarang Allah libasuhum taqwa, kelambina kaito taqwa dak Allah subhanahu wa ta'ala. Kelambian taqwa saya masuk benih takwa bote hadirin, tetapi satu je amal kaito selalu menghadirkan Allah dan Allah melaksanakan perintah dan kewajiban menunaikan hak-haknya saya wajib bagi sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Maka yang kak tercet sarang Allah subhanahu wa ta'ala, mun la yang kak tercet sarang Allah berarti abana ka ento kenal dekat Gusti Allah dan Allah kenal dekat abana. Milana Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf sahib Gresik, beliau hadirin orang seandi pangkat kajunan depan Allah subhanahu wa ta'ala, orang sepaju mongku Allah, orang sesemak mongku Allah subhanahu wa ta'ala. Apa nama sebab? Karena beliau termasuk orang seandi kataguan dalam Athena bilang tersebut Gusti Kanjeng Nabi Muhammad at-taqwa hahuna, kataguan ada pada ayate, kataguan ada kena ayate, bendi elesan, bendi bibir, bendi kalapi, bendi emuah, bendi itu
punya benih pangkat. Tetapi anteng gua guna kata guan Arya kenang nah bedaya teh. Maka Al Habib Abu Bakar beliau termasuk orang yang selakala kuku semak ada keajuan epon Allah Subhanahu wa taala. Artena ketika mula semak dak Allah pajuk muku Allah celing sareng Allah kau dah bersambian entar ka beliau berarti kau dah bersambian juga andi sampungan ben orang-orang sebaju ben orang-orang sandi ate takwa dan keajaran epon Allah Subhanahu wa taala. Milan beliau sampai ada bu pasapa orang seentar ka sengkok lakala orang kita yeti ni ben sengkok pasapa orang seentarnya habis ka sengkok berarti orang gila keliolok ben sengkok bedah sebagian orang hadirin ketika aben ketoknya habis ke Habib Abu Bakar aziarah ke makbarna beliau ke pasaran beliau ketok beda masjid apun tetapi sareng beliau tak etarima kenapa tak bisa masuk ke pasaran sangat karbuti itu kisah nyata berorang ngatibi sangat lagi ceritakan dulu bosan hadirin padahal pesarena beliau ketok semak pada ibu dina masjid tetapi abek na bosan tak nemu jalan abek na seakan-akan dung sarang terduk tak yolok sarang habib hadirin na'udzubillah wal ya'udzubillah min dhalik munda tak ikan deh sarang bolina Allah berarti kalau bersangkat alamat hadirin tak ikan deh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Milan toreh kau dah bersambian kala ben-ben dekat dinto majlis kala ben-ben dekat dinto salawat kala ben-ben dekat dinto zikir kala ben-ben dekat dinto sesek kala ben ilmu kau dah bersambian patetiaki ate kento pelajaran bengajari ke ate supaya tetiake selebih taat bentak wadah ke Allah jauh-jauh dari orang-orang yang salah kala panju mongku Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Makan hadirin saya bangun jasaran Allah Subhanahu wa taala. Saya ada bagi orang yang sukses itu benih itunya. Orang selakala munja senyaman odinah benih itunya. Tetapi pagi ketika kau udah bersambian beli akhirat, selamat ketika kau udah bersambian nyebrang seanya masirat. Selamat kau udah bersambian, untung kau udah bersambian yang bersama Rasulullah. Itu saya ada bagi kelamun orang yang sukses hadirin. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang terbungkus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareh engkau dalam telok kenangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Menteroknya bisa kasih engkau entare engkau dalam telok kenangan Arya hadirin. Saya pertama egama tembengan artena ketika kau leban sambian teroknya bisa dekat Gusti Rasul terok ngatila dekat Gusti Rasul terok ketemu dekat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tore kau leban sambian ketika badai mizan endal mizan kau leban sambian ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bro saya maka coba kau leban sambian tolong beri syafaat asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kau dah bersambian lebur tojuk ke jalsah an-nur. Saya pimpin sarang kain to kiai. Sobaja lesan kain to arang sarang amuji asolawat asalam dak Rasulullah. Maka etamba sah Rasulullah salam kalaban barokah solawat saya baca kaula ajunan. Berre hadirin mula berre saanya matempengan bagus insyaallah tolong sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad salamat kaula bersambian. Mun salamat berarti kaula bersambian termasuk kabulah otak berumat seontong ben sepecrah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Tak jemuk tergulung katemon sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad tembangan wa inda sirat terus Gusti Kanjeng Nabi Muhammad yang kau dah bersambian tonton kau dah benajunan saja beri syafaat kau dah benajunan sareng Gusti Rasul ketika lebet ke seanyama jembatan Odar Sirat hadirin sekenikna pada na enga obuta cemak lebih tajam enga silet ketika bentoh sarang Gusti Rasul ketika tolong sarang Gusti Rasul maka tandes seanyama kau dah bersambian seriberina kurban numpak kalaban kurbanna seriber yang menyampeli sampai numpak kalaban sabena senyampeli embik numpak kalaban embikna senyampeli perasaan numpak kalaban perasaan. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-Qur'an ala Nabi Muhammad.
tokan dari Allah Subhanahu wa taala. Sunnatullah hadir. Saya terkait sunnatullah. Tetapi benih musibah serajah ketika kabulan Allah Subhanahu wa taala itu saya kenapa saya buat lagi na'dhamul masaib ayyamutan khauf min Allah fi qalbi. Tetapi hadirin saya bangun jasad Allah Subhanahu wa taala, musibah saya paling raja ketika kau udah bersampian tak andi rasa takut sama sekali tidak keajuan Allah Subhanahu wa taala. Tak andi rasa takwa sedikit pun di dalam hati. Bengal hati naki kewajiban saya wajib aki sareng Allah. Bengal hati naki saanya mau sholat. Bengal hati naki saanya mau puasa. Bengal hati naki saanya mau zakat. Bengal hati naki abana sejauh dari rahmat Allah. Kaito musibah saya paling raja adik sareng kabulin Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Kematian bukan musibah terbesar yang dimiliki oleh hamba Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi musibah kaula ajunan berarti kaula ajun sateja teti umat kota berkabula sepejreh kota berkabula sesuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka sukses itu benih ukuran dunia, sukses benih ukuran pote ketika kau udah bersampian ngakui skincare, sukses benih ukuran kau udah bersampian benyakan tanah, sukses benih ukuran kau udah bersampian gaito nyak benyak ngakui emas. Akan tetapi kesuksesan yang sesungguhnya ketika kau udah bersampian ketemu sama Rasulullah, tolong sama Rasulullah, beli syafaat sama Rasulullah, tonton sama Rasulullah, pasalamat sama Rasulullah sampai dapat kabeng-kabeng swarga, maka kaento kesuksesan, kenyamanan, kebejraan kaule sareng kaula ajunan. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka Pak, saya bangun hadirin, saya bangun sareng Allah. Enggak kaito tare tenaga ulah ajur sateji si ampun hafizul Quran, saya hafal kalam Allahul Qadim. Kaito Al-Quran bisa beli syafaat dak ka orang yang disambungan dak ka abana. Orang yang maca Al-Quran maka Al-Quran pagi perkara dia syafaat nama boleh sampai ya falaki hadirin. Maka tentu kaito perkara dia syafaat para tolongan dak ka orang seneku dak ka abana. Lebih-lebih kaito potra-potrena bakal juga nolong ada ke orang sempurna kalaban barokanah al-gul. Alhamdulillah. Sana bertelok nama daripada Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika saya pertama tak ketemu sama Rasulullah, ketika edem bengan tak japo ketemu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pos nomor 2 kenapa jembatan Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi sirat tak tonton tak ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya terakhir hadirin kenapa indah haudin Nabi Muhammad telah ke otak bersongai saya gak dimakai to ampun dipersiapkan dak ka umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya akhirnya kata begitu nikmat dan nyaman ketika ada kaula ajunan. Tapi hadirin saya bangun jasad Allah ketika kaula bersampian pos pertama tak temu sang Rasulullah, tembangan tak temu sang Rasulullah, jembatan tak temu sang Rasulullah, haudin Nabi tak temu sang Rasulullah sallallahu. Tengah kaula bersampian naudzubillah wal yaudzubillah min dzalik. Bisa jadi kau udah bersandar takdir sareng Allah papolong sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarmuka kau udah bersandar pak jauh tapi takdir papolong sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngemis hadirin saya bangun di sareng Allah. Maka ketika pimpin sareng kain to kiai ketika kau udah bersandar pimpin kerabat as-salah Maula ya salli wa sallim daiman abada ala bika khairil khalqi kullihim huwal turja syafa'atuhu li kulli minan lahwa limuqtahani maulaya salli wa
Gusti Allah dan bersyafaat Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muhtaham ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana kalau kalih ya Rabbi bil Mustafa yakin lebet atau sundat ka Rasulullah kaula ajun saporatusan sareng Allah ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana Udkurus salah ala Nabi Muhammad. Maka hadirin saya bangun jasara Allah ketika kau udah bersanggan kita beli syafaah pertolongan berarti kau udah bersanggan termasuk umat seeka-eka sama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin Allahumma amin Allahumma. Maka hadirin saya bangun jasara Allah, sukses yang sebenarnya ketika kau udah bersanggan kita selamat dari apa yang dirakan Allah subhanahu wa ta'ala. Milad hadirin saya bangun jasara Allah subhanahu wa ta'ala ketika kau udah bersanggan ngiding faman zuhziha 'anil nar wa dukhilul jannah faqad faz. Ketika kau udah bersanggan jauh dari apa yang dirakan Allah subhanahu wa ta'ala wa dukhilul jannah pada masuk ke dalam surga Allah faqad faz, maka ongku kau udah bersanggan ketika mula umat sebejra umat seontok dan umat sesukses. Sallu ala Nabi Muhammad. Udkurus salah ala Nabi Muhammad. Kaintoh ukuran sukses yang sebenarnya hadirin, kaintoh barometer kesuksesan yang sesungguhnya. Apa para alim, para ulama, para habaib, orang-orang yang saleh, mereka lebih mementingkan akhirat karena sesungguhnya mereka faham beroning kesuksesan setelah kalau engkau ada toso kau udah pagi ketika kau udah benajuran selamat di akhirat masuk ke dalam surga Allah subhanahu, bukan dunia hadirin, benih dunia, bahkan dunia ada bagaimana hayatun dunia illa mata'ul ghurur. Kaito dunia kenang nagau laban sampean hanya perhiasan hadirin sakit dan mah perhiasan lebur dah ada nah hadirin. Tetapi kabudi ketika kau laban sampean lebih ampun sempo sakit sekarat kau laban sampean tanya aki dak kau orang silakan sakarat dunia derma pada artena gala tanduk sama sekali artena. Jadi kau dari lambuk si alaku sampai kain toh sukses aja katanya kain toh tak ada bedinah ketika teti orang saya tak salah. Sallu ala Nabi Muhammad. Udkurus salah ala Nabi Muhammad. Maka hadirin saya bangun jasara Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo jangan sampai kau udah bersambian tergoda, tertipu, bahkan lupa lebat amalan-amalan saya bisa macau dek keajunan epon Allah, saya bisa macau dek ke Rasulullah. Tetapi kau udah bersangkan kau tu fokus beristiqamah cek sabar di dalam hati nak kau udah ajunan supaya ketika mudah saya takwa supaya jadi umat sandi kecintaan pangle berubah keespan dek ke Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi kali itu pernah ada bu laisal maut a'dham masaibul haya, beni musibah saya paling raja ikan di orang ketika abad nasitu anapa karena setan itu bahwa sunnatul hayat kaito sudah sunnah daripada kehidupan mana bi pada odik ibakun pada ma